Ja mensen, goeiedag, goedemiddag. Ik ben Kamso Terug. Almighty God, we the beji. Ua orina conte We the beji. We the beji, alla people for Suriname. We the axi. Food and bone, grow and mock, citroën. Oh, madi no mudo. Oh, trobi no mudo. Na so e bedo. Madi no mudo. Trobi no mudo. Na so e bedo. Ya mane kakama. Oh, tinesi kulma o. Na so e bedo. Madi no mudo. Trobi no mudo. Na so e bedo. Tika tukuma.
Beji, d'Almighty God. We the beji. We the beji. We de Beji, alla folku. Mike mensen, mijn Mike betappen mensen. Dan ga ik weer worden. Ik ben iemand aan zijn Guroviant, op je man Guroviant. Odi mensen, goeiedag, goeiemorgen, goedenavond, goedemiddag. Po udeme bar, odi inanefa, nanefa ta, obja galo kovo. Kabra, prove. Ik ben iemand aan zijn Guroviant. Mi piki fu grong, mi piki fu busi, mi piki fu lokto, mi piki fu sabana. E ba hori jini wa bigi samasa da lotu na ngala le spiki na ngasa kafasi e me bar ori gide kovo funu pe u mag de inata pagronta pudisi. Mensen, vandaag is zondag. Als ik mag weten, vandaag was spieken. Vandaag is 16 en mi de boom. Vandaag is 16 maart 2025 mensen. Mensen, odi le spiki na mama fu obia. Je moest able spiki je schrijven. En dat je abi le speki ji. Anyone wist dat want je le speki, maar je le speki ji de. Na so we taki na so na tori. De mensen, kom maar alles maar odi dat penasra na kodre. Odi ta para weg kilometer achter de massi peroti. Dat is mijn moeder. En Ronnie, dat is mijn zuster. En alles maar nasra na kodre van na param committee te tapsei me bari de sipalawini. De smafu sipalini lange tabacha broko pondo boven broko pondo. Klaskreek. Alle pres dape Doromiti Javaweg, Doromiti Latupasi, Doromiti Te van Kalonweg, Abraham Zegen, Pombeiterik. Alle pres die met Baron dape nationaal konde en het binnenstand van Suriname en de Smaap Abra Brotjesba met Baron allemaal wan. Bigi oriti dit op Assone Baganisi en ik groet iedereen daar zo in Frans. Guyana, odi dape voor die Kieselin. Angarinado, angalasma dape pe umag de in Frans Guyana. En Israël konde en ik groet iedereen hier zo in Amerika ook. Na Miami, Dape, en ta New York, en ta New Jersey, om allemaal voor u mag deme baron bi origaso in Amerika. En dan geloof ik iedereen daar zo in Zwolle, Amsterdam, Rotterdam, Groningen, Utrecht, Arnhem, Uiterlo. Alle representanten met elkaar en dape dat dat koje me baron bi ori en ik geloof iedereen daar zo in. Ja, odi, Ronaldo, alles maar dape odi. Kathleen Patrick, alles maar petenna. Pomag de en Costello ook daar zo in België. En ik groet iedereen dus zo in Frankrijk. Meels aan de vrouw, aan de piki ven, aan de grapiki, aan alles maar bij jou, aan de piki toe, aan de grapiki, alles maar pe me barouan. Bigori tire tap asonde bagana, asonde mate, asonde neti. Pe umag de me barou dat pe wan bunde, wan buneti, wan bumbakana mensen. Mensen! Lobby voor die me de mako. Very. Mensen, mi me romo epitire. Tira mi romo epitire. En bilis na pro mi me ketire. No, na is dat me ke. Es de mensen. Es me romo des. Yes revi. Die unu ai me krosi unu ta afiri de da ai me de krosi dat mensen. Ai me klasan. Maar normaal met geen grani fuja uit. En dat is echt nola. Vriend. Met geen grani na ngala spiki na ngasa pasi mensen. En zo met jou allemaal les beginnen gaan zouden doen op wacht de. Want misabi allemaal opgave en mek agave go in roko mensen op doe alafasi pa omzet alasanatikom. Even mis het is boom, anabe boom. Ja mensen, aso ade en aso amusta mensen en bransi sa sa me want tego tide. Me feel boom, me feel sweetie, me feel lobby. Alafasi maar me want tego to force me bigi a pisi sa wa bigi tide sa na heavy. Maar mi wat tegen allemaal wasani, ik ben heel achter met bellen vorige week. Want nou today mi no job op dat de message me omdat die als je weer die toe aan wat toestaan mi bij doe toe mensen. Maar word je me veel precies altijd ik ben nog steeds achter met van alles en nog mensen. Maar we go door. Na kraktisa na tata Jimmy na lobby sami abiji na tata na lobby sami abiji de kovo fu mi en so me aksubrala abi lobby na de kovo furu en omusu horus revi en brasa de kovo
u brasa ding en alla ting om te de bigi sama funu. De wansa e begeleid unu, de wansa e snappen unu de yang aneti e ma fina tu er. Umusu big up je ding. Temta big up. Umus make bigi je ding. Iverstang om dat zijde. Na ding e cha unu. Na ding e wakananga unu. De yang aneti. Mi want je cha maak me even. Je bent messed up. Na ding e wakan unu ding aneti. Na ding e snappen unu. En na ding e make itaki. Ala mate, ala bakana, ala neti. Ini wan Europa day van neti. Na deel danga unu. En daarom brasi sa sami wan tegu tide. No last hope no itap yusrefi. No throw yusrefi ji not noti. Ala trobi se waka ko yu pasi. Brasa hori en begi na tata en begi yusrefi. Want you na cover na you. En sami wan tegu unu brasi sa omus ala ting in ala momenti ala sansa ude. Omus abi pasensi. Pasensi na mama fu obiatu. Pasensi na bigi sani sonten. Unu lek libi sama una pasensi in ala ting uwan long. En moro voor too long we fadom. Kom you as wa pisi jaso. Isabi sonten. Ye shisani ye yere sani. Toch? Kove sorry sani. Kove chari go presi in you drink. Kove takanga you. Toch? Alla soort fasi. Toch Bransisa. Maar toch. Wees dong. En dat door een mondje dat we lolo. Toch? Longo so alla so sani. Maar we hebben nooit alati. Zolang ik kovo danga you. Zolang ik yoka danga you. Not no lati. Maar na fire go pas aan. Fire go waka. If you waka strafi, of if you long, dat tasani. Want voor Bransisa, we wachten op het laatste moment ten wang, uno shino wan uitloop of waka sote dat ontak no. Mim draai boto. Mim go luku wan trasani, want e mi go so. En was sami wan tegen Bransisa. If u waka furu, wat obia campo. Zogenaamde, zo'n boek op je kap als zo'n kwakzalvers, hè. Sabi, dat ik te waka want toeleisi, if stop. If te kon rust. En een rust zijn je tikkie op Bransisa, na concluderen aan je schrijven. Maar voor une dwasanati. Van de ene tak naar de andere tak naar de ene kant. En daar zijn we doen nou. Dat we trouwen schrijven nou. Dat we go grab wan sani. Wan san voor you. Je go bribi in wan sani san. Ano you. Because you na yoka you na comfort. Dat thing. Not no demoro. Dan na. One day anana tata. That you want. Next moro no de. No one this, no one that, no de. Nee. Omdat elke Bransisa a wereld sa ude a grondtapu pa ka grondtapu pa ude jaso wili bisama nangala ding una meti. Nangala tra meti sante. Toch? We bribi ta kwansani de san wi leki sa we bribi ina konvo we tak anana tata. Ta we kare trane tra ras e kare trane alas mek abe egine. Toch? Maar sabi taki alle speki a grani, omus altijd abi gi apigi samadati. A mama. We yere furus bij taki mama fu doti. Mama fu loktu. Mama fu dati. Even staan Bransisa. De kare Maria Magdalena, de kare ala so san de kare ala so ne yere, maar altijd dat de wan umasma. Na in de laatste tijd de man kon meki disi Jezus angaden dis ala trasani. Maar sabi wat te uja Bransisa. Ulek libi sama. To Bransisa. U nooit moest tek you schrijven. En a trobi sa e pesa. I altijd moest tan begi. Tan begi. No waka wan from u pasi. No go taki ai. Mi wan disi ma mi dis mi no makisi ma toch mi go teken.
Toch mi wane en mogo do ini wan sansani fugo abi. En asan dati en wiki furu sani san dei nanga neti tide Tamara Oteng. A familie a pa of a grandpa of a ma of a sumana o goteki charko ine oso. En usabi wan oso toch abitere. So. En daar komt dat kan de abitaki. Even staan. Want daar oso dat hij komt bigi. En iedereen in a oso dat pe abi na pisi dat ine. En sabi want te uja to bransisa. Uno meke nooit. No mek do was sma. Tapagron tapu di sitaki. Mo was you uit a familie. Koutak van de veer. Mo puri uit van de veer. Want a van de veer. Desperata ogrisma. Is onmogelijk. Ik was duizend wat. Ik kan go pai om je pai in een mobo uit. If you ma you pameki. Koutaki. You pana klas. You mana van de veer. No was man ook kan was je pur uit. No was den toe. No was man ook kan serie niet uit. No was den toe. Is onmogelijk. Daarom braas is het test mij waka kont aan de verhaal disi. Of de sabi disi. A betri long esi. Betri long esi om dat zijde. Ocha fuka kong. Ocha problema kong. In you leki libisama. O meki taki sande. O atibrong. En you schrijf is. En mote wan santo bransisa. Wie lek libisma. Altijd we taki. Une shi uno sabi. Maar mote wan san bransisa tide. Konvo. Zij begeleid je. Toch? En na yoka. En alle momenten dat je een gevaar. Ook al waarschuw je. O juan boskopu. Makale sote no versta boskopu. Of sote ipota boskopa wasei. I waka go aan campo. Of kala day before you waka go aan campo. Dan a bigi a cover for you ka de to the office I sorry wasani. Kan dat deze is een waka go ino man fer wan say soup yo. Ino man fer na soto fa wagi fi yo. Ino man fer you portemonnee. Maar nou sana cover sorry. Maar yo fer na portemonnee dat toch yo go. Opa mati fi wagi boro. Opa wagi fi no man start. Dat ben alle den tekening. De tekent voor je taki in hem go. Maar willy bisma. Utranga yesi o koppig. En zo voor nu arti trouwen. En dat na abigisa heeft sa. A arti trouwen. Je waka wat transma passi. You passi so in waka passi dati. En mo tegu wan san ya brada arti pum. Ina gron tapu yisi of kotaki libi sama. Kota a gron tapu mo bro lap suiti mi loba gron tapu. Mi loba gron tapu fal. Mi lobi ala libi sama tu. Mi lobi ala comfort tu. En ala yoka mi lobi. Libi sama. Om luku wan santa pa gron tapu disi. Libi sama altijd iji neng. Maar asansa de do. Nou, igo sani sa de do di de srefi. Tak ami mekanin disi. Ami chara san disi. Ami chari. Ami konda mi meka pasti disi. Upot bineng. Omu meka nami pa meka upot mi paneng. Ukare soane, klaar. Om dat zijde, libisma abi wan play altijd basi over libisama.
Altijd. En dat trobi in soort. Volgens mij grandpa. Volgens desma. Mopo pupede, mopo guarasranang. Abe dekeba. Tak libi sama. Altijd tuang. Hoe koop is dat? Menengre. Opure umasma. Menengre altijd tuang play basi abra wan swaki. Altijd. En altijd ade. Sma e jining. E kariring fu mek you kis atibron. E dusani fu mek you atibron. E kari ala sot ning. Maar stel sati. Na so mek you atibron. Maar inom atibron so na. Pardon. Na wan ning gewoon. Na gewoon ning. Luku abrara aksimiti de te utaki brara. Tak abra hebi. Tak hebi. Huh. Da sana hebi. Hebi ka de ala so sani. Ivro srefi kan kar hebi. Ima srefi kan kar awa hebi. Awa las. E blasi tak hebi. Ye tak awa las. Ima sto brasi sa. En yap. Hebi to. Kada bina fo stabu sa brale aksimi. Ima sta. Maar wan hebi kan de wan yoka. Zij moeilijk you. Of wan bakru. Zij moeilijk you. Of wan kirfodu. Zij moeilijk you. Yo kare wan hebi. Na leka word kunu. Iwastan. En word sweri. Want des mij me gebruik a word sweri. Maar sweri. Sana wan sweri. Wan sweri. Na wan sanisa wan smago. Kompotebu. Na wan sweri. Awan yoka. Of wan bakru. De go teki. En de kiezen. De taki awan sweri. We kare sweri. Asade. Na leki de go teka bakru. De taka bakru. Bakru yere konjaso. Ke waka kon. Intaka wa kromanti. Ke waka kon. Intaka apuku. Asem sani de douanga yoka. Asoya shi. Je hebt verschillende dingen per libisme en gebruik voor camouflage, voor tapu, voor tapu, mekismano sabi, sa de taki, abrasa de taki. Iwo sta brasisa. Leka hebi to brada. Ebi luku a hebi a word hebi, toch? Dan so te ya wakawa mati. Da of je waka uta kwa mati. Oh mati. Da kani mano lobe of you sa of you pano lobe de tak ai luke waka nga hebi da penense. Iwas isi to brasisa. Libi sama moeilijk. Libi sma feri. Libi sma meksani. So ting. Fu mekis batisma tapwa hetra so denki. En you lek libi sama. Ino mekis malau you. Wan luku no. Je respect aki a top kromanti. Sana wan top kromanti. Kromanti. Na trobi so tuane. Awa tongo de taki. Iba sta brasi sami on tegu jaso. Na lek luku Aisa. Ome Aisa di yere kaba. Benga fefi, benga 60. Oso bere Aisa. Oso Aisa. Busi Aisa. Watra Aisa. This Aisa. That Aisa. Ta Aisa waka kong. Sa itak mina Aisa to. Mina Aisa. Te apuke waka kong. Mina apuku gado. Ta komanti ba sa itak kimi akomanti. Ba kometa mi akomanti. Ivesta. En dati. No moeilijk sani pe you lek libi sama. En burya. Want igo waka no. Ati no brasisa. Igo waka no fevi oso. Me bedoel den kampu. Fevi oso. Dan is het met je kampu te oso toch. Is het dan met nek. Brasisa ja tori toch. Dan ala de fevi pres pe you waka. En hebi toch. Sa je hier altijd. Wa hebi danga you jongen. Of dan je go, wan bigi fuka dangay. Dan hem ook al leg uit no sana fuka.
Na lekte tak ei, wa hebi dan ai. Dan sana hebi. Als mensen nou bakru kon je yo. En dan bakre moeilijk yo. Dat na hebi. Is het? Bro shatori to. Ik go na otra presi. Kalau otra sma go na otra presi. Atra obia man taki. Wa hebi dan ai yo. Adarom ifute e bigi sonte saka. Isap sana hebi. Akir for do fi grandma. Tadi na familie voor je grandma. Nou, dat is moeilijk. Dat na hebi. Sami want te uta branches sa. Te na obia samato. La ma karioning. La ma moest leg je uit. Sa ik bedoel. Na een woord toe zij gebruik. In ons toch gewoon dat man leg je oppervlakte uit. A hebi. Ama leg je uit. Pina borso. Sana precies sana hebi disi. Om dat zeiden. In a eerste niveau hebi. Toch? Dat kan de sonte asa anoa hebi. No. Want ino maka even familie sani. Toch? Ino maka de wan hebi. Want a hebi ika takta wan las. Awan sami no wani. Tereme ko ang hebi. Dat betekent anoa busani. Maar we kier voor doen, kaka hebi. Wan bakru sa familie go tek chako, ino kan kare wan hebi. Wan yoka sa familie chako, ino kan kare wan hebi. No. En dat na een probleem. Voor libisema, en jere trouwen, en taxani. Dat de teken dat de chare kom. Maar ik zo pokuma betaki. Maar ik singi, maar de no safsa de singi. De singi, maar de no safsa de pota singi koma kandra. Maar de singi. Dat de froma heersan. En dat nasani. Sma e jining. Abrasani sa de deki. En plaats de koluku. Abakuru ayoka. Ana pukuka da kromanti na so klan. No kan we woord afvissen. Want de woord toestand is mij make it idee van de dag. Maar dan voor opzettelijk dit doen als aan dat. Opzettelijk. Zij dat doet dat. Voor promo you. Voor make you denken dat de vara moro you. Maar dan rommel. Dan lijkt het dat je kiesa bera pukuga dofak voor je familie. Je kiesa ede kovo voor familie. Dat blow you. Want ede kovo ne bastan. Want wala mala na wang. Wala mala bu eyi sabi. Investan. Wala mala waka differenti passi. Wala mala ne waka ma passi. No. I don't can. Because wala mala be waka ma passi. Dat tida will be sama. Be libi falok sweet it de ta. Also. Dat to taki to brasisa. Sami ontegunu taki. Sonte, abunte, sonte, yere sani. Dat je moet gos doen, en go deki, en takanga Israëli. Te me takanga Israëli, dan me takela la bon sepasi, takanga de convo voor jou. Want sonte, shito, me taki, im go takanga Israëli. Maar je actie, suma na mina, na, suma, en famo takanga Israëli. Dat uitleg ik kono. Want lijkt me dat a hebi, dem leg je uit aan a hebi toch. Van je go kan van je doe abrastan het toch. Maar zo'n de doe dat zelfs niet. Helemaal niet. Je verstaan. En dat na abige probleem zei sano. Abige jugus aan de no. Maar usabi, a probleem is dom. A probleem is dom. Ja, de kwakzapers. A probleem is dan de kwakzapers. Alle tweede. Desmarisi. De Nasarati. Na no shima. Na no ko ben evre next. De evre de ko de evre de yoka uno ma vrede santi. Maar de manis de evre go abusi, go te ki bakru, go te ki yoka. Nee. De manis na mensen ik heb petantje sanji mi. Mensen, des manis de evre de. En de smarisi to.
Ebra her ko ebra you. Okuta kito. Igona wasma. Dan igo fukande ibere trobi. Ye nyang tenyang a Yesu troa sanidal bakama pisa bere fie sweri. Toch? Dan desma ek bigitei dat luku awan kill fodo. Jero te irate. Imas dis wasra i wat disi o do dat ala susani. Ben kala la famiri kone wan dem kom. Pero kure ala famiri. Maar de familie mine taka mine taka de familie mine sap wa ala ben ala afu gwa kerki. Ben adri gwa kerki famedo. No im suku ala mala ko dem waka kon verkeerd dapem. Direct verkeerd. Want amang asma ne bigite yu taki e kolu kukfo koru na bigis malisi. Want im koru na san fosi go wakange. Want ino sabi fa akonfode. I verstaan. En dat de kon kan tegen alle soort staan dat ook Jesus neemt dat dis fodu dis dat pot dis aan soort fodu dis aan dis prasoro pranasi dis dati afodu dis. Maar abere sani ang asweza sa de mustegi you no. Na lisi sa yung tap niya malisi. No, dem tapa niya lisi. E vien niya lisi tape yung sesi. Maar de mo bigay ka nengi, tak you do sap sa de may taki. De mo teet im go was so press, im go do so, im go do dati. Da mo ron sa asa de top prasis. Isa sa nalig sa top. Da may takwantongo. Da esret ne verstaat tongo. Esret ne verstaat tongo. Stress revi. Maar mij ta kwantongo. Maar de luka man ingre over umasma. De acties het safe sa jaso. Wat die acties het dan. Wat gebeurt er hier? Mine verstaan ik safe sa. En dan mene as man comfortabel die waren. Of op wat tolok dape. To. Want de sekanu ba sadu doangay. No se kanu batado doang ito. Direct. E biga obia kampu dat tolok dito. E ilos presi sonte igoda igomita wa piai wa busingi. To. Da yuna ya krioro sama osotos mama ya no wa ingi en never stang sa de taki a ingi tongo. Dan wan tolok musude. Toch? Maar if you kan krioro sama, osuma wat ook. Dan manole a streka fa manole no dry contacti make a obia contacti fayetaki. Dan probleem het dan. Want jullie kunnen het opbrengen, zo onverstaan die zin. En wat kromate barai taputo? Atjebo. En dat is ook kromate. Wan jaini, wan jebri, wan opete. Wan kaiman, aleba, iwesta. Moro de tu mino kada la mala, mino sabda la mama, de wan sam sabi. Da sabi taki, yule ke asi. No man ta kromanti to. Anoso, ino man ta ka kromanti. Dan, you ebihiteya ko dak ulema tongo sawe taki, ini watongo. Dat ta kove konto, dan you de to, dat je verstaan sa kove taki. En dat je taki iverstaan na sa faim taki. So te sonte ko taki akomati bari kon fu to akobari. Ma ina ba sai bari ma yeta kromati ma inyo ede you sap sa taki. Wa akovo e make you sabi sa taki. Datina leri we karen. Na so yele takatongo. Iverstaan. Dan you must sabi tak if you go obia sama, dan make out tak ala sort nonsense, want solide tak ala sort nonsense. This is never starts if maar de pare sik de anuba dan de sapsare must stegi you, a tolok sapsa must stegi you, ala sani. Ibe stan barasisa.
Want mo tegen wansani to Bransisa. Sabi wansani. Wie mek libi sama? We mek ze altijd moeilijk. Per anaf de moeilijk. Maar na kori a manipulatie sa u abi inunu. Da wo go mek neng fusani. Na leka hebi. We go mek neng. We go mek sani. Omdat ze uno wani tak. You must verstaan sa me taki. No. Da wo karen. Want da wo karen wan fasi. Dat you want. Kan sap say dan de tele mai tak tongo to. De mai play tak apuku de mai play tak kromati. Da im lukubung. A de way verstaan. No, dat is maar niet verstaan. De way verstaan. En im lukubung tu. Nou we recorder de mai play. One tape de ma vangen op. Dat de mai play. Constant. Im lukubung alla de kwak sa verstaan de. Na sem nonsense de taki. Alla lisi na sem. Mi se no sap sa de taki. I verstaan. Maar de mek de tak na kromati de tak maar de mek a word kromati. In de tongo na kromati tongo fudeng de mek ka kromati, maar dat na kromati. Bika word ak true kromati. No deso. Ano 3-4 word no maar je taki dat na kromati. En de sem nonsense. I verstaan. Dape we shit op Bransisa. Libisma. E kon. Fu mek sani. Fu mek trawa no verstaan sa de do. De no wani. En sonte de kisati bronto. E va mako de impa groom. Maar isa dat you pano groom, maar metak impa groom. Imta hoor, want mitaki. Sumara yo. En mo te go sa Bransisa. Ala ten we go en presia. En ala trobi play go. No make isma play you basi. No make no one libis man a trop so libis sama kai tapu play you basi. And tegi sa you must do. And you sap tak no. Ye a big the biggest man in you. And tegi tak inof do. Maar trouw tak im do. Ayo sa no later. Sanop sa ngayon later. Anasa masa tegi you. Engos na po luku you so. O te taki mi tegi man you go do. Nasa ikaw to. Mi tegi, mana you go do, suma fault. Ano mi fault? Ano mi fault? You go ask me abakru. Mi chare ko, mi go teke mi lange ko jimik kaba. Iwakare welem, afikare welems. Mani mina next time ma kasa edwang he. Isi de ma mekane to, de ma kare, amatak mo ikakare fay wani, itak okay. You bakru mo kare welems. Ama mekwaneng. Ame kwa nena direct. Klaar case. En dat sani pe libisema. E ten na sem sani. Toch? A sem sani. E ko bria. Wie libisma. Wat moet ik gewoon zo Bransisa. Para mensen gaan beetje wat te denken. Moet ik gewoon zo Bransisa. Le façon wan funus don ina boto. Ishito minekwa sa wan boto sa wan boto. Inina afu konfu kostan yusrefi. E koshisani yuvasi. Ibestan. Wan dimi no bede. Koutaki dimi no ben. Be sabi famim go om nanga mibigi sama. Da sami be shitra wan ben tu. Dan metak ina falet. Te meyere tongo itaki. Leka a fodu tongo. Tak staan die sa. Maar na rommel. Na manipulatie. Ibestan. Omdat zij dit toch. Zij moet ook na rommel. Omdat die. Luku. Fodu toch. Archie santo. Fodu no kos don. Do bark e barkon. Do taki. Bla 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 bla. No. Motego wansani. Luku bepaalde convo. Kan concluderi. Maar zo'n convo ne concluderi. No. Dene kon. Leka afodu na wan bigi voorbeeld dape. Ne waka konda. Oko tak ine tung.
Bla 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 zomaar. Bla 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 bla. Negoso ngapo a comfortati. Negoso. En dat na a bigi manipulatie. Sa opo mi aitaki. Wakti. Wasan no bunja so. En daarom to bransisa. Om sabi di sitaki. Te je kruderi na nga yusrefi. To. Dat je acht para mensen. Dat je actie abra wansani to. Dat je kiezen. Maar als de toe. Pardon. Van je kiezen. Hij hangen voor jou. Ze tak hij hangen voor jou. Because you must sap yusrefi. Dat we komen baka. Van men sap misrefi. If you open mate ya edati to, then go study no say them kiswa edati. Say them about edati. Dati. Say them about edati. Per edati mo po. Then go denki no sang pasa before you go sribi aniti. Of baka want today sang pasa. Saminyang. Mi diri sopi mi ko drungu da mi ede dim open mate da mi kiswa wa edati. Dat na probleem. No mi sabi. Dam sabi mi ne do asad moro. Want dat tem opo te mate mi no wan edati. Na te de something. Je seki e de go. Te yo think you want to de go. Da plotseling te je do so. Wan bos kopu ek alasane bigi kon kringi yo. Alasane kon kringi yo. Dat wan staki. A momenti se bigi do so. Wa kon wan bigi sma. Kon charabos kopu di yo. Wan bigi sama waka kon charabos kopu di yo. Dat wan taki to brasisa. Da you sabi to. En wan probleem de emi wan kisa juiste antwoord. Emi kisa juiste antwoord na temi bigi do so. Dam sabi wan bigi sma waka kon. Dam sabi sami do. Dam im aksi da mo kisa la. Sani sami wan aksi. Sami wan sabi. Maar je doet zo, maar je nakasa go of ik. Oh, oké. Maar je negos don't take wakti. Na di me do so, da aboskop di me do so, da aboskop waka kom. Of je nya lazy, ala lazy te nya lazy, a je se suku aka. Of je bigi. Maar je nyang. Je nyang. Im acties say de me koso te me nyang. Wat kan analisi wa nyato awan trasani. Say de dat tip sangami. Say de te nyam pebre mi bere trobi mi. Aye si mi no matam presi. Me longwa kumakoso. Say de. Say de mi ate bro atamara feng. Today lang mi ati bro. Mam no sapsana ati bro. Mami ati no bro. Say de te me nyang me fire. Say te menya tomati mino selong. Say te menya kometi kawelo nam baka imisribi. Don sabi taki wan problema de. Don go onderzoek say de akawelo nam baka. Sami do SD. Sami dring SD. Sami nya SD. Dan plotseling je vader groep. Je loopt met alle zo'n problemen. Maar dit is dat je loopt. Sami do SD. Sami do die asara type sa. Omi drin sopi. Awet sopi. Maar dan zei de onderzoek. Dan kan je schrijven. Dan kan je zeggen. En stop of dan. If you know maar sabi. Stop do sa je do. Stop asarati. Non yama leis moro. Non yama pebre moro. Stop. Maar we godoro. Of so easy. Flakai kai anu. Flaka da isting. Bam bam bam. Ische purus chobo leki sara sara. Leki sara sara mopo. Leki fise mo pa isting.
De gua mataloka dienst. Der mataloka dienst. De meji stalen potentieel. Not teroko. Maar je, mensen, na het telefoon, hè. Nou, en zijn machine dappen. Mensen, pardon voor dat je. Maar voor schuldig voor dat. Mensen. Na sanati. Sara sayenya. Of zo'n tesotali sayenya. Maar je gaat door doen als semsa over en over en over. Per afvoos doen. Ano daarna komen voor. Nee, ano daarna komen voor. Adona yo. De tak ya maar zelf nog maar masalati. Ta kom voor doe je yo. Isabi. Of je dat ako voor de next sami libi dat bla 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 say taki. Maar in een luku. Omdat zei het ook. Wie libi slato? So libi smato, kom nu takalas maar. So libi smato. De abasandi sito. Tak te da kom voor dem ko gudu. Dem ko gudu. Want dat is na manipulatie staan de. Wat je ziet alle de man. Zij play op je sama. De ma ben je 10 goatlinga. Sik ketikande. Tawa en mek bigi oso. Tawa libi lux. Tawa libi bigi wagi. Tawa bij te prap dit dat alles arati. Dat they want that too. Maar you ala libi sma gudu. En you eyi fasi. En ala sma gudu. Say them tak that too. Because you come for na you gudu. Libi sma gudu gevaarlijk. Maar de no sabi. Alle want dat de umas ma chamakti. Maar de no sabi dat de makti bigi te. Bigi bite. If ala umas ma tabagolo tap mina af seks aan ano man. Ang ano ang vrouw toe komt zo aan table. Deze dingen zo. Au kola tak mina no aan seks. Lukus opstaan. Lukus opstaan. Lukus peso. Lukus opstaan. Umas ma taas ati. Klaar. Aglo tabu kaba. Atru. Aglo tabu kaba. Onta umas ma wakabikipi. Aglo tabu kaba. Baik lukus apa mana lo? Trego tap de kindi. Begi. Miguel asai waliala. Maar konta pa belangrijk makato Francis. Na daarom toch sabi taki wil ik libi sama we shi alasan leki lau. Alasan. Wili bisma we prakse taki wabi makti. Uka play basti tapu trawang. Mano deswara. Ano deso strefi. Omdat zijde. Alasto woord tu nana tata. En asansa wili bisma eituto wa bigi mofo. Wa bigi mofo tumsi. We tak bigi tumsi. Mana bigi sa we takito. We vergiti wansani. Libisman e libilangara. Libisman e libilanga. We prakseri takwe libilanga. Libisman libi shatu. Libisman libi shatu. Want konfo. Na futego. Na futego. Eva konfo wani takim tan yongu. En dan tata ja konfo opdra. Tak horing. Voor het ding. Asmanati. Ik dan voor het ding, jong. Maak dis dong. Anos dona libisma ano. As dona na natata. Nanga de arm fling. De metak arm. Ichibaka mi mekwani arm. Mana konfo me badu. Nanga de yoka. Ushisa metak ito bransisa. Maar wie toch? Leki libisma sa we karu srefi. Because mano libisma ma konfo. Ma konfo. Ma me de wan buba fu an libisa masa de ka libisma ma me a konfo. Even staan. En dati na jugu say sa ini
Wie? Lek libi sama. Toch? Om dat zijde, je hebt bepaalde sma na ini na grondtapu disi. Sawa abi na machti over de chiwang. Over de wang, sano abi sabi. Sano safalem wakati de anga den srevi. Toch? Want teno sabi fa im go omanga yu konvo. Toch? En dat kan de wan kwaksaver leri of ashisani. Of ayeresani. Go Google na YouTube of Google tapsani. En show on to Afrika safa de may do. Dat de kon na play asandati. De go do een proeftijd. Isabi toch tap tralibi sama. De go set watra. De go do disi, de go do dati. Maar de smarisi toch, Francisa. De no sabi. Taki. Wan tengo kon. Taki. Asan o wakamichu. En ta wakamichu toch. Yusuf no sabi. Yusuf no sabi say pesa. Want ay pesa is zo'n manier dat je o abi denki o kona ede direct dat alibis mij doe you. Nee. En dat na sani fu bi alamala. Ala tente wan samsa unu son te anu alamala kom purunu. Pardon fu da terra. Anu alamala. Ma purusma abi altijd aan negativiteit. Eén ding, dat je alibisme uit doet ding. En daarom met de Bransisa, asandi si taki. Sabi asandi si taki. In alle momenten, in alle dingen toch, no jumpen nooit op aan negativiteit direct. Go direct op aan positiviteit. Want minoma, mine praxe negativiteit. Te me praxe negativiteit. Ik goyara. Me direct praxe positief. Ayo, de wa boosani. Mi kiso bos kusto. Ayo, bubos ko mi kisi. At te me go analysering. Te me go takare biggest maf mi. O si baka me go analysering. Na wane dek. De kade me tak hebi. Me go takare biggest maf mi. En chare gade fesi. Dan me teire aboskopu. Da sa de chako jim adat me teki. Ibu Bransisa. Om dat zijde, dena a eerste en a laatste woord. Hoe is het samen dat? Dena eerste en a laatste woord. Dat want taki. De koso use disi. En a laatste woord na disi. Klaar kees. No one trasa no de. Disi na fasi fa yu na yu konvo. E kontrowan. E trouwens, om dat zijde na dat je abi van odo. Maar dan is dat. Uru is dat zo weet je. We trouwen sang. We trouwen vier funu. Dat we gaan naar trasma. We gaan naar toeka de 3-4 sma. Dat is sorry so. De waka ina botorati. De waka ita papasi dati. Mateo waka pasi dati. Zodra you go tap a pasi dati, dat want taki imopo you pasi, go waka wan trasma pasi. Pea for de. Adena you. En da you no go taki, sma do you. Want da ye shitaki, nek go anga you more fa bede. Je last disi, je last dati, smano wan takangai moro, smai pusigwe, trobi eikom, igi ching, igi masra, igi vrouw, no wan takangai moro. Dan je longo taki na libisama do you. En de kwakzalvers, de poese komt op je toe. Dat je als maar doe je.
O charigo wasi so pura ogri na itapu. Ya, pura ogri. Tabakala tini dansi ara, yay. Dansi de biyo dat ingi komandi wanta ingi be so da imusu duja ingi. Yo ingi pray. Precisa, bote gosari. To dra uyera sanisi. Tak if you want pray, you want comfort. Ika tapatenti. Ika tapate, tak tapat isipi me konen tapatenti. Dat betekent in kan tap na roko saman asma disi wan duji you. Wat you no kan play so ja ingi. Daarvoor kan nga pukugado kande sa danga you. Pa de nga au pete. Dat sote charigo de libeng. Nee toch mensen. In een gekke idee. A kill for do na self side you play you kill for do. In play wala konde je play kare tu driru ya kill for do. Bakala tindak jalas ma wanta kill for do. Na o take kare na ko akko mana libisma meka ko insei. Ma intera ala de tra ko visa de be de ka mai sei. Ana gekke. En dat is nou een sanisa. Libisama. En mek ma do. En dan. Look hoe je doet. Je play ja afvoer. Of je play ja bakruto. Maar dan. Funo last karia money. Funo last you money. Funo last thing. En funo ko a problema. Anga yusrefi. Want ano. Want as ma ya problema. Ya problema anga yusrefi. Because de kowo sa danga you. Oko te itak. Hey, safe sangay. Ijinya ya bakro. Ijinya di disima. Ino junyang. Ino juminyang. Safe sa. Alaleisje je janso ma. Jullie maap ondro. Wat gebeurt er? Oh, ik play ja ingi ma. Mia puku gado say du boro ala fu roko. Ala hebi me du. Then the gym not in a tell me. Oh, me brother. Hey, me brother. Hey, me brother. Dat voorkomen. De sand die zit op Ranasisa. De meke wala sani. Well, look wat voorbeeld samen doen, hoor. Mooi voorbeeld. Ja, baby ching. Dan ik denk, ik va, usabi de mij vier kerst, de mij vier kinderklas of alla zo sani. Oh, no, kom die deze aan het zeggen. Ja, baby ching. 3 meisjes toe, boy. Ik ga scoren op. Ik buy tas, ik take that chance buy tas. Ik buy nummer die 3, buy nummer die 2, zelfs zo. Ik ga kastel dan. Nee, dat komt. De net tak is er slavi. Zij doen dat, hè. De luku de la. Toch op dat. Ja, we hebben het. Ja, o tas boy take u kan we dat laten. Maar die andere tas is ook goed. In nog tijd in ons de utas untutas. Zij doen dat, hè. Je make was je create one heart no. In de toetjing. En if je doet door soms je kies probleem later. Na semsa dan komen. Na semsa niet. En de toetjing kan je nog doen notai. Toch? Maar had ze dat chakon, ze libi ook libi aan denk, les voor de libi. Of kan de kopen zo. Ja bi fochi. De trekken wan nomo. De ala de drie kosi dis dati. Je jide bigita kala so sani, ma travaille hard nomo. Papa. Maar heb je ook nog level man? Ja neem hier. Travaille ko, maar je hebt ook kwartje voor. Neem hier nabi. Zeide. Je loopt wan nomo moro de alamala. Of ben je gek of safe zijn je. In elkaar doe je wang. De libi trawa. No. Na saat sante. Te me kwantafra. Me jala mala. Kali amala. Because ya no one no mo yap ina also for you. Te ye play. No play you ano mo.
Te wasi ika waswa puku watra. Isetwa puku lek fami. Me streka mi kanta si watra. Mooi bababab. Madame, me kwa la kondre baka watra baka dati. Ya la malato. Inoshito, ika waswa ingi watra. Ma te iba wasa watra. Kare baka wandi af today. Go waswa la kondre. Mano wasa ingi watra no was next more ika ba. Nee, het gaat niet zo. En ik go zo, Francis. Het gaat helemaal niet zo. No forget it. Wees een substante in you also. Wees is dat nou aan bakru ya bini also wang. En ook kan dit dat ewande nooit. Dat in elkaar doe je bakru wang. We say je miljoen in elkaar doe je wang. Want if you do je bakru wang jos, je gaat poepen lappen. Ja, je kies probleem. Want zo sano, te a kleine kies atibron. O troi. Maar de wansa na tata senkoji, no troi no to de aldi tanga you. En a wansa e termore na wana to kiri you. Hey! Da mi wante to bransisa. Da mi wante gunu taki. Uno meki sma. Ko lau ede nanga neisani. O ko teigo do this no more. Want alate yung go deki kata yung go takain sa tak wakti. Sama tak abra hebi yung. So hebi dami. Sana hebi sa may bedul. Amatak mawa hebi mama no temi sana hebi. Tama temi tak was a hebi puro. Sama was puro. Want inum go jomo go mek ama washi wanda ama go from abung. Wasote so tamacha bakru. Ma bakru sa dayo. Ano wa hebi? Ano wa hogri? Ano wa smasenkong? Da you no kan go tak awa hebi sa yo was puro. Oh, that you go do so on you for me you that. No ma problem. And if you are sabi bakru, te tak yo abetri no go la pena ma stress if you kiss problem. That if you go talk, pass down. En dat nasa nito, sonte, adesso ta kwili bisama, uno sabi. Watera wakagawa obiasama, ye gone fu suku yepi. Ye gone fu mek a yepi yo. En je poti vertrouwen in een an. En dan bigi wa deren dape. Maar de mano sabas, de spano sabasati. De kwak sabe no sabasa na wadera. Ay, lestra stare sabi. Na USA, na Europeanen. Dat de no sabasa na. Omenika chako jide. Omenika fen for you. Adati wane sabi. Ma dat na sato awadere sa wa libisma wa obiasama. Abine abigi tranga. Awadere. A vertrouwen. Awan stani sam. Wie unulek obias sama sa dalonto. Sa ay dubung sa nanatata senu fukodo. Sa ne leksma op. Om bigi waarderen. Om dat zijde. Asanati. Lukumo teguan sani wan obias sama. En libi de in gevaar solisto. En daarom obiasama. Altijd am de waakzaam. Voor iniwan sani. Mine taki tak waakzaam taki. O wacht tak diso da. No. Iniwan kovo wakako na yu tapu. Iniwan yoka sa wakako na yu tapu. You must de waakzaam. Tapa konvo. Nanga yoka. Om dat zijde. If you make one fout, of you like alibisma, make one fout, no archi a obia, of go do one sans a obia no tegi, ika kis probleem. En wan obia sama, net in dresi. Net in dresi,
No andere si ene dringi. Zolang a obia no te yen taki. Doe zo. Doe zo. Doe zo. Maar dresi ne comfort. Mina dresi era. Ei dringi. No. Tapu. No. Sere mi dringi. Mina mi tapu. En wala mala. Kom you disi. Post mi bad odi. Wala mala. Nou egi tapu. En te dringi dresi. Dat betekent in je vertrouwen. Yusrevi. Daarom je doet dat. If je vertrouwt Yusrevi toch, brada. Dat you not do the same, see. You not drink this. En dat na santo brada. You must like libi sama. You must bribi. Lobby Yusrevi. Brasa Yusrevi. En bribi inana tata. En bribi sana tata senko you. En dat in bribi. En sa familie chako in bere. In dat in bribi. Want if de ne becharen. Abun fasi kom. Want trouwens, abi in bere. Mana ogri fasi den sama be waka anga den. Je verstaan? Be so den fudu ogi dat awa moeilijk. De dati na moeilijk tori. Lek wa obiasema. Du potires ma bakata pasi. A moeilijk brasisa. A moeilijk sani om dat zijde. Dat awa heta so pasi af waka nga sanat. Anga de bigis manati. Ino ka waka wansa. A familie go teki fu chakolo kuko. A pasi dat na gemakkelijk pasi. Maar de wan sa de chako sa waka kong. Sa de man meki cha. Ano meki de chare ko. En leren fu duogri. Fu kirisma. Fu wisisma. Isi so asa wisi to. Dat wan taki. Wan wisi. Sana wan wisi. Wan wisi na. Pe wan sma. Go teki wan yorka. Of wan bakru. Da sene konji you. Who make you siki of who kill you. Dat aan wisi. Even staan. Maar kan de wisi, wans maar kan vertalen, kan de iwan hetra zo vast aan wisi. Even staan. Dat is. En daarom branche is dat. Dat me wat ik goed idee. De yeshi wan libi sama. Ik kon niet tapu, ik kan alle de hoge woorden. Sa you never. Goed ik kan een woord sa you never verstaan. Zijn een sapsaning. Meka leg je uit, morobo. Meka leg je uit morobo sa ay beteken sa ay taki abrapisi dat anga woord dati. Sana woord dati sa a woord dati ay ba woord dat jim awa mina begrijp je. Maar no zeg je dat ay want dan na furu sema say de gwa obia kampu. A obia mataka obia umatak sola. Aha ja, oké is goed. Ik ga het gaan kopen, ik ga dat doen. Ik ga komen en ik ga dit brengen, dat brengen. Ja, is goed. No, de wan ja, jasma. In de wan ja en waarom. En nee en waarom. Zo je benadert. Wan libi sama. Sang, kong, en pe you opochu libi inasma anu. Want a thing say go dape, say goes down dape. Sa, want one te you want it. It goes down first one obiasma. A obia dati kan pour you herbere kadoro jiu. En te je ala susani. Dat on obiasma. En salom te je ono te you. E vision obiama taki tak e apisiris minom te you. Of wat hij a cover voor jou, a bigis ma fi oko te you srevi. Omdat hij zo'n sani, ino mag taki. Maar soms ma, omdat zij de zo'n ten, sa yo taki kan chatrobi. Zo'n taki kan chatdede. En dat you no wan abi na apisi dati. En zo'n ten ataki zij wan taki to. Alibi sema sabi basa ye tak say wantaki. En a sabi basa ye pesa. A sabi basa ye pesa. Maar zo'n te don a yere fu antrawan. Maar mo te iguan sanja baka brazisa. Bribi sa you fire te you 100%. Na 100%. Bribi sa ye shi sa ye yere sa ye smeri. Na 100%. Uno mek foto baka sanati. Nooit. Anyone ten ye smer sigara. Go buy one sigara. Taki mi bigis my charas me lukumi go buy one jiu. Ko smoke sama. Is me Florida water. If yaba also take it cheap pata you steam.
If je smeert een sigaret, go buy een tak buy mine smoke een sigaret, maar unu say smoke op bigar, ook kon smoke een sigaret, Jimmy. Hoe kon smoke een sigaret? Onso wan ya never. Hoe kon? Onso wan ya pepper watra. Onso wan drinken kasiri. As so je sap je servi brana sisa. Nooit taki mine do disi. Nooit taka santi. Bikasi le family runu ta brana sisa. You abi na buba. You abi na yoka. En you abi den konfo. Ako ayoka nyala sanisa wanya. En ini one thing. Ma konfo eko aksi you. En a konfo e jiwan tin sensi wan kwarti. Maar eko aksi wan sensi fu buy wan sigaret. Of buy wan nyanje en me kwa nyan. Boru wan nyanje. Of buy wan drinkje. Ano te aksi. En te yo nyama nyang. Paigo eni bere. Te yo drinka. Paigo na ini bere. Te yo smoke na ini. Ete go tala sa. Sabi wan meku sabi to brasi sa. Na fu go, faya go om na nga yu srefi. Faya le sap suma na yu. Dat na wan sami wan te egun ti de brasi sa. U lobu srefi, u brasa srefi. No tro yu srefi gino wan sane. Altijd. Cha yu srefi bigi. Temeta bigi. Altijd me bigi gide bigi smafio. Ebi shap ya apuku gado. Tak bigi abre. If je tap ya wa kromati, tak bigi abra kromati. If je apu an bakru, tak bigi aba bakru. Waleba tak altijd bigi. Mek de sa dat je tere na fasi ode bigi. En ite na tata altijd. Dat na eerste. Iwa sta. No lip dat abaka. Iwa sta. Dat aso de convo. Even sweetie. Even valent sweetie. Dat na lasani. Pa je sap je srevi. Ja, precisa. Dit is baga. Een program akover na wisani. Ik ben iemand anders dan kirofian. Obja man kirofian. Kanta se obja. Anen fena titi. Dan ala de baka man fen. Iwa sta precisa. Alat mi wan baro ode. Metaku granta nya ala speaking na saka fasi tena na tena tata. Tena de wasaka sabana fu mama sei papa sei. Me ju ala mala grani na ala speaking fasi du kon. Fuko archi en konshi. Peu mag de tapa grond tapu. Me wisu ala mala wan buneti wan bumbakana. En mo go even tapu YouTube, Facebook, fubar odi dape ju. Wala mala dape san kontide in a program. En me begu wala mala. U share a program. U ji wan thumb up. En u subscribe dapa program. En u doe een donatie if u man. Oka send aan Western Union op Ria. No Western Union. MoneyGram op Ria. Het maakt niet uit wie standing voor tapu de onkosten sami abu sap alasani kom you know. Maar we doen sa ook kan doen. If you know man, is niet erg. Ja? En dat me aan tegen. Dan we go dat na Del Cite. Kom je mensen die dat was travel big bril. Del Cite is je van Del Cite spier odi les ik ga naar sana. Fasi. Daar hebben we Ninka Serena Hoogdorp odi. Robbie Morgenster odi. Respect grading. Is a BB. Lovely BB Queen odi. Sukuru Watra odi. Respect grading. Missy Diamante ama odi. Met de August Favors odi. Is a KB Peters odi. Tracy daarop, odi. Tracy werd gelijk. Ja, ik heb het al gedaan. Dus, you know, we doen natuurlijk. Maar, dankjewel, Tracy. Is niet maar, dat is boom. Rachia, Pinas, odi. En Royal, of het is Royal, odi. Bammel, Ibelio, odi. Dankjewel. En wel Pinas, odi. En is a Demi Eros odi. Hoe is het uit Den Haag? Kratangi en Sandra. Pink Walk odi. Trana Uma odi. Lespeki Grani. Ik ben u niet vergeten. Weer maar. No spam. Leoba Kwami odi. Kunetti. En Lali double A. Groetje van uit Srana Kondre.
Lali, Moitori, en Emmy Willems, Odi. Groet uit Srana Kondre ook toe. De Music Boy, J, Odi. En Maradona, Sisa, Odi. Ik ben niet hier want te lezen. Ik tide mino mantak aan je brada. Maar me opbel je Tamara. Laat me even wat kijken, snel naar mijn programma even. No, tap je kalender. Ik moet even wat kijken op mijn kalender, mensen. Die door. Oh jee. Oh. Ja. Helemaal. Even snel, sorry mensen. Frank Perwijk, Odi. Concita 70, Odi. Letitia Goreng, Odi, dat Tatakondre. Ivan Faber, Odi, na Tatakondre. Jim Lawrence, Odi, na Tatakondre toe. J.A.I, Odi. I just me lip. Oké, nou zo afstaan. Kijk nog erg wel. En dan gaan we weer. Schakel Smit, Sakur Smit, Odi. Howard Bouwgat, Odi. En Sandra Welnadom, Odi. Sakur Smit weer, Odi. Let's speak graag mensen een beetje water. En dan hebben we Natalien Howard, Odi. En Mila Arden, Odi. Odi Manekino, Odi. Sakur Smit, Odi. Ricardo Baumgat, Odi. Frekos Lager, Odi. Masha Santo, Odi. Albert Pinas, Odi. Let's speak Granny. Masha Santo, Odi Brachino. En Allah, nou, blessing van Steven en Masha, Odi. Maya, Odi. Ik droomde dat een manpersoon op hoge hoogte op een steen die tussen een waterval uitstak stond te baden. Kom je ook? Ik ben dom. Daar was man. We snappen wat ze bij een waterval. Mino kan tegen abeskopu dis eitaki. Want ama is nou gewoon een waterval. Is er staan. En in een apprecie dit toe. Ik was staan. En aan mij was hij. Dat ik was naar een waterval toe. En aan mij was gewoon. Ik kan je nou gewoon. Mino tak aan beren voordring. Maar dan gewoon staan ik kan deel mino sabi. Maar anonoti. Mine shinoti ine. Kom je potentie mine shinoti na boskopu, ja? Want die zei me dat mine shinoti ine, omdat die apprecie no in een apprecie de kande en aan mij was hij dat aan mij was inschreven. Nou, wat was hij me paar te zeggen? Je verstaan? Maar asan de tutaki sumana man pe amamopo. Je verstaan? En dat in een sorry in een boskopu sa Jimmy, apisi sa Jimmy, ja? En ja, famo la grande, odi bonepian. Me die dat me bij zijn kisi, bruin, exi, kuku en kassiri. Ik heb het 2 keer gedroomd, ik ga het kopen, maar me kan nyang in gewoon of me moest tak me mofo. Bla bla bla. Oké, akkoord. Oké, me dream dat me bij kisi, bruin, exi, kuku en kassiri. Nou, ik kies bruin XC aan kassiri toch? Dat is een rari aan toch? Aan rari spikivasi. A kassiri a XC toch? Dan a convo de kon ik kota ka wan convo kan de sorry wan PC of atra convo so wan PC. Maar sai mi wan meki do. Mi no wan go te tak oi go meki pepere watra wan toch? Me kon chi wan chi gronya nang fareta ke nang kasiri ya da yu abi kasiri o ano pepere watra nang yu kasiri nang yu exi e bore exi en je boron chireri en da
je bij kuku pot tapatavra toe. En dan, ade dat je was wel mooi sweet water, temtak sweet water, if je de nasra konde, bij anesi, gotek anesi wiri, smeri wiri, krabasi wiri. En aan wiri sa you kan fini, make you mooi sweet water pot pompeya, zeven geese if je abi. En chis op een in water. Dan je go wasi de, me kan tafra mooi, me kan sa mooi, weer mooi crossi, sa you want pote voor, weer panje, sa you wani. Dan je pot anyang, tapatavra, en dan fire, you know, wara chiso. They stone da yes na puta e taki ba ya baro dia tako jini ma bigi sama sa dalon tu fo mama sei pu papa sei tena de wasa gwa sabana fo mama sei papa sei loko ba so mi wasa ni ma loko mi no sabi if I'm this so if I don't this so ma loko mi me ki wan tafra juno but before that if si me ki atafra one week off one today na fesi tegre bigi takanga de bigi ma loko uso mi so ma mo do so juno because that kam e de fudu or that one bigi sama so bi ini wan transa ini wan mo poti so tapatafra mo pota tapatafra ma ini wan sane sa uwani takimi pota tapatafra uchako sormi you understand and I did that and psycho na you in the days for atafra you understand I don't big here I'm the ina make big ka make chick and I'm go big you know big make uit ga voor so dringi lobby pota tapatafra kasire tapatafra ba dat you sabi 100%. De tegen ko na tafra te de bigis malu ko yaso tafra disi na fuala mala ano fuwa ano futu ano na fuala mala sa dami se wakana ngami se roakti mi se bakalay mi fu ini wasani dami ima feren tutak fu mama si papa si me begu respeki fasi me begina tatafu se ini wa kon fu mama si pasi sa waka ko nya abatafra di sanga mito and me begu me kala sang waka swite po sande samino sabi usa tegi mi na ngale speki ucha chako na yuma koko angalale speaking na sa kamaluku atavra disumi. There goes down. You walk out the list front atavra, walk out the front story, it goes down. If you want to sing, if you want to dry, comfort poco, you dry, maar rustig slavi. There, nyang, je begin na exi fosi. Tak say want taki sakai ati, nyang say kai sani. If you want sigara tapatavra, you want sigara tapatavra, sakai you ede. If you ablolo tabaka, sakai ede, ye pot tapatavra. Dat na la. Ja. Dat na PC, kom ik erop en dit is blablabla, ik ga het kopen met, oké. Cecilia Bernard, odi, Florentine Bernstein, odi, mundo, giri, dat pena vrouw Willy, en boy, dat pena in Rotterdam, les speki graag naar zijn passie. Brada look straight, haftig, Graham, Odi kino, odi Fabrara Lucien uit Zoetermeer, Nederland, odi. Mela van de Voer, Mela van de Veer, odi dape moeder dape, na initiale met vader, odi lespeki dengan sakafasi. Karen van de Veer, odi dape na uitelo, emitakebu uitelo, odi. Pigi brada kino, anga titi lespeki, grani, anga sakafasi, beji lespeki dengan sakafasi, sisa, karena kom je denk je even samen met elkaar. Anga Peter, anga de twee ben Alin, anga atrouw neem je vergeten. Altijd Alin, dat me vergeten atrouw. Altijd me vergeten. Dat is me vergeten. Ane dat altijd. Maar ergens ade mi baka ede, ik kom mi baka ede. Moet ik dadelijk. Vamos, le grande meneer Fiat Canon. Wie is boos zijn of boos worden op elkaar, if dat kan bestaan, ik kan geven voorbeeld. Nou, como que quis ati bro tabi se want luku sonte tabakru de tabakru anti to komple basi. Ai da basi wa kapasiteit de kovo taka en da kovo ka kisro en daarom sonte to. Te asanat efsa yunek libisma e sabitu omdat ze de je kise date. E date consuma solisi. En dat de koshi date sitaki asanat ebesta te apakru an komple basi en dat de konvo etakno en we go don't face wa obias mo tegi ta luku sto tsa en sonte ya bi sonte tutasma wasi fromo watra e chakonvo kona fesi sa de nom chakona fesi de make you wasani outside do de har abakru kona fesi dia bakru alastani omdat ze de no mashita ki na bakru dape en wan bakru aditu wan play basi en wan bakru na nooit wan basi no wan basi anoit te shi wan bakru na wan basi dat wat teken awan swere dat de ma mekele kwa de ma piare kona fesi tak emus da basi
Da ini wan sani sepsa amei doro. En via apuku ta apuku na wakako abakro e play. En ma sonten abakro wan konson to play basi, maar da apuku ga of akroma de taki no for me. Tak no teki presi. Teki presi. Wan son konvo nemeka salati sa. Maar deze als dat is, dat betekent desma G a opdracht. Dem tak opdracht. De make ab de tega abakro yuna disi yuna dati aso in waka compleet voor dati. Da ya basta nati. Daarom je solisi te abakro take over a macht over alibisma. De shi alibisma bigi du lo losani e takala so nonsense sange movo e kosi e long e do ala so nonsense ikashi asa tepsa. En aka do voor aka lo alibisma dat beito. I verstaan. Na dati. Het de lita jonge vat odi odi. Bella van de permoeder dat in Zwolle weer met vader odi odi. Frans Cairo odi odi. Dankjewel brother. Tasha Joan Hasselbank odi odi. Romana Maisini odi odi. Dankjewel. En dan gaan we naar Jamal Payne. Of Plain. Ja, Jamal Plain odi odi. Midren wansma ik kon kot mi nanga geen in asribi mi futu nanga je fida wansma ik kon kot nanga futu nanga santi nou wow wacht even Google hang up hey Google hang up. Bra, sorry, sa Google ay mistake o bel sma so maar anami sa bel. Na tap avro mi sa bel mi na bel no bel. Even best maar kosa even allow sa receive bel once maar. Even op en mi na open. No, anyway. Ja mensen, if asani ik ko do dat aan ito, mi no contact aan ogri of na boom, maar asan dat is even sa aan boom sani. Mi associëren voor go na was ma voor luko sana probleem dat is. Sana sansa ekon do apisitori dat is. Ja. Frans Cairo bla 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 bla. Kom je met doe ik op elkaar terug samen bellen is net. Ja. En KB Peters, mina bel nanga you bakora odi. Oh, if you are belling on me, brother, my number is, if you can look to say 856-347-0410. Ja, mijn nummer is 856-347-0410. Man, tide in een bel, mijn zonde nou moet ik deze voor bellen aan me, on zonde met de morgen voor de familie. Ja, zonde nou aan die zonde, eigenlijk mijn net aan mijn zonde. Ja, abo. Ik heb bij mij Tamara. Ja, Tamara. Fide na strana kondire ikabe mi baka 10 euro. If mi pika telefoon dat ontaki kademis do iman loko, ja? Of kademi daar ook. Madame bel terug, ja? Abon. Jamal Plain, wat betekent zoiets? Oké, ja, ik dacht baka Jamal. Louis Kone veranderd. Odi. Zet je garden, grand tangin sisa. Frans Caro, reply to Frans Caro. Nog bedankt voor het terugbellen. Graag gedaan. Willy Dijsser, odi. Dat is goed, dankjewel. Sakura Smith. Odi meneer. Mi padring ago. Klagena. En Biggie Brada peding. Kweki. Abarabe. Sidona. Movo Doro. Wa also dami Biggie. Kreitaki a Biggie. Dan mi. Dibi boom. Nangami. Eat. Reda? Oké, kom je zeggen. You padring toch? Odi. Padring ago. Klagen na en Biggie Bra. Sago klagen. Sago taki, dat in het taki. Peding kwiki. Brasidona, Mofodoro en blablabla. Oké. Abrada to, igo klagen. Akande taki, Yupa.
neluku wan bigi sama fe. Want abra fe ka de wan konfo. Eva de bu na abra da ikataki da mikatak direct taki abra na wan konfo. Dat wan taki abra a konfo e klage taki yupa kom taki baka yupa neluken. Je verstaan? Want dape. Oh ja, ik weet het, Karen. Ik weet het. Maar dat is morgen. Ja. Aha. Ik van taki toch? Apa. Yupa toch? Sa about sa toch? Samsa akobo ko klagen je. Taki libi boanga e do ye penga dise do dat mine sapsa e do. Maar ene looking na vasti. Akande taki ane ko taki ene genya ene gendringi. Iwesta ene by pro of inschrijving do de sarati e di beste so. Ala na boskopu sa pesa kisi ja. Maar ja, het was wel in Suriname, het was also aan het bar was abentak komati tongo mamino versta atongo. Oké, het was wel in Suriname, het was also aan het bar was abentak komati tongo. Oké, maar ja. Nou, oké. Aben na sra kondre abentak komati tongo. Faidu sa dat na komati tongo abetaki. Dat nummer 1, oké. Maar eva be was het na waterval toch? Dat is 1 toch? Pe a waterval is there. Pe you be there. Abe de nasrana, maar pe. En die abe wasi to. Luko. To. A kovo be wasi. To. A man be wasi. Maar in een momenti. Yeshi. Abosko bolisi to. Kubita ketro. Da fasi. Kom ik denken even, baka even. Is je maar bij wasi, ama bet angasuma maar betaka kromati tongo. Abetake abra angayu, want i moest bedina boskopu to. Want i dena boskopu je shia mai wasi to. Maar angasuma betaka kromati angayu. Dat na vraag dat toch. Want if hij snap hij wasi. Pardon, if hij snap hij wasi. Maar eitaki, kontak eitaka ngayu to. Maar enge wasi. Maar itaka ngayu maar you never verstaan atongo sa eitaki. Dat sabi mo te you to. Go aksi la akovo, go taka ngayu srevi to. Aksa akovo sa awan soryu dape bikasi mi no mashi sa awan soryu dape. Omdat zeide, er was nou waterval pe awatle mo po vlog tus e mo po fu wan bergi ka gron kande na so soliso na so waterval de. Maar apresi tu imsa pe apresi dat tu. Imus be ma sake oké dis na pranasi so as het waterval. Maar dat not dit tu. Ina bosko bo sai dimi. I verstaan. En ana furu ineng, dat bikata oké nou bigis mafio. Mino kata kasante. Eita kwantongo, mas sumane. Sei tegi you. En sei so mineshi, sei sorry noti. Ei so dat e wasi klaar case next moro mineshi. Next moro mineshi. Mineshi noti. Mino ka te tak e go wasi. Go na waterfall, go wasi na waterfall. No. Mino te you allow sari. Moro mus demoro in abosko polisi. Ja. Is goed, maar ja. Oké. Pamole grande kisi aberna exi kuku. Ja, aberna exi mus kuku, ja. Stakus met asasap tak mi abi wang winti aboy fu ing ab wang winti de asawani boy fu in musu abi e de winti fu a oso fu mi mama. Come dice ça? Odi manek. No. Wan briade ina herbosko politie omdat zeide e de winti ne bestaan. Je verstaan? Dat was saki mi kate direct apisitorisi a jesi di se wan sotu kori sani de ine. Je verstaan? En akande tutaki yupa
toch? No de tapu a passifu. No, compote so. A jesu pa no man, no man de wana nga de kofufu inschrijven. Even staan. Wa abi wan probleem anga inschrijven fu. Taki ko taki te je pada kamus luku. Sa ei doe verkeerd. Even staan. Dat hier tegen, ja? Abon. Frans Cairo, ori bent u vandaag eerder begonnen. Nee, no, omdat zij de mat change, comité uit Brazil, de mat change a mi euro change door dat. En minister even euro change ba, maar a euro de o de dizzy, if euro change da o kom baka 9 uur s'avond, maar no de a euro mi de change konta po sa adeno, ja? Wie kan mi euro de no zomertijd uren adeno de, ja? Te u euro change bakara sami denki, wano de adeno de mi bigi sami denki, mi bigi a euro. Je verstaan? Maar a euro voor o change daar de o de ne euro bakale kwa de fosi. Ja? Marcelino Jackson, odi, Elsevat Dam Reisen, odi, is het KB Peter, odi, Sencha Garden weer, no? Ja, zeker, odi, bent u eerder begonnen. Niet direct eerder, is dan dat nog tijd voor aan de selectie taxen dat met een change. En uten, minus uten change ba, maar uten, o change kan de, dat ook kom baka weer op 9 uur, ja? Zo ode. Atja van Amt, odi, meneer Vient. Ik kan takwan chin sofu sawan bakro watra ei city ook to misa what about it. No, wan bakro watra hè. A bakro mara furu ika wasi ko na blauw soto. Ade te no como te wasari. Of ika kwase na kle wiri. Ma bakro archibuara. A bakro de te frida ngala sa se wasen. Wan bakro na tak in was special nga disi. Na teishi wan bakru was special sani. Dat kan de wan moeilijk zweren. Do wan en if I do sari sa if I do sari sa no musu do. Da ook kan lo piki sari. Do tegi meki do disi meki do dati meki pot dis dat. Ala so lo meki pot ina watra. Broko batra broko stone speakery. Broko ouro. Ala nonsense. O meki. Tak I was mga disi, dat mi was in. Dat na de bakruf watra sang. Te sama ei actie san moeilijk san fudo. Do meki mekwan lo watra. O meki pot blik dis dati lolo sani. Maar gewoon een bakruf san de. Wins amo po uit wins ma go teken. O tegen was mi gewoon blauw chisotu. O tegen was mi gewoon nga chief. Pot Steven, pot kom pompen na wat hij was me. Klaar is. If te was het tra convo, hij was me. Ik was ik had ik chua toe. De man had no moeilijk. Ja? Abon. Wil je daar odi. Bij ons nog niet. Oh, oké, dat is goed. Oké, wanneer te awat dat toe ten change, dan gaat het weer 9 uur zijn, ja, mensen. We nog een keer in Europa. In Suriname is het nu, mijn tijd is nu weer, is 1 uur verschil in Suriname nu. En het is weer, te mij 2 uur is het gewoon, ik denk, 2 uur is het 3 in Suriname. Het change, ja, in Suriname denk ik. Ja, ja, sade, brada, sade. Die hebben de 2 uur verschil, dat bij de 4 uur. Maar nu hebben we 1 uur verschil, dat ik kon 3 uur. Ja, dat is natuurlijk. In 21 maart, oké, mooi tori. KB Peter, aan nummer voor je na voor Amerika, ik moet pot 001 of ik pot gewoon een plus. Ja, een plus teken. Ik weet de nummer voor je na zo kom op tegen even snel moet even snel. Let me see. Nou, en als teken deze. 3 4 7 4 1 of koloko.
Of 001. Let me do. Ik type even mijn nummer. Ja, abra deze. Solicita WhatsApp even een potje bonda anoma combo. Ja. Abum. Bra sisa. Dis beda baka ala sami belisi. Umbra sasem tangi en grand tangi. Fu ala sani mi want ik allemaal grand tangi. Ala les piki fasi inane vanane vatan. Obia gada konfo kaba fu kabra profe. Ik ben iemand anders dan Ginovian. Obia ma Ginovian. Kantasi obia. Met aku allemaal grand tangi fa dedisi asone do tek ating. Amuiti fu ko acha program akovona wisani en de uko luku a program akovona wisani tap o radio televisi. En telefoon. Me baru wan bigi odi wan bugi gra me juala mala wan bigi grani. Tapa dedisi angalale speki nanga saka fasi mensen. Brara KB Peter, look me put een nummer maar ik ga direct afsluiten. Schrijf het snel. Of dan send me one app of was dan niet op Facebook. Ja, of Messenger. Ik met dit op Messenger. Dan send me nummer konto. Dan me oppoten en dan me contact kan je zo snel mogelijk. Ja. Abon brara sisa. Me baru wabigi ori en me jungrani. Nangalale speki.